ஒன்னு வேகமான விட்டேனா இங்கதான்
No. Prosa, nice record. Se ta mamma di cini di comunità. Non male niente. No, fuck.
siiski lugege sinu kirjas hõbeda kuldselt kõik särgid värgid. No ma olen tegelikult Arena 4 mitte väga proo. Vaatame, kelle vastu me teeme pätleid. Arena. Oi, pohke päris tahate näha Clash of Clansi. Nüüd järgmisest klipist enetame. Ja rõusi on.